Ceritonyo samo lah cak tadi. Samo, kan? Iyo. Duduk. Tanyo-tanyo lagi, iyo. Beduo be lemak yo. Oke, selamat sore Tribuners. Saat ini reporter tribunsumsel.com melaporkan dari Polrestabes Palembang. Ini ada pas suami istri. Ya. Pas suami istri yang bikin laporan. Bikin laporan apo kito, Kak? Pengancaman. Ancaman. Ancaman. Itu cak mano tuh? Ceritonyo cak mano? Yo, pas kami nak jemput anak sekolah kan. Pas jemput anak sekolah, manggil lah anak tadi. Pas anak dio ni dak katek di situ, nanyo lah samo mantan adik ipar. Ya, mantan adik ipar aku. Terus? Pas nanyo tu, yo dak tau, tibo-tibo adik ipar dio ni neriak-neriak, ngatoi lonte lah segalo macem kan. Yo aku ngeraso dak senang, aku ni bini wong dikatoinyo lonte, yo aku dak senang lah, aku turun ni jadi ke situ. Turun ni ngoceh-ngoceh, dio ngoceh-ngoceh, sudah ngoceh-ngoceh tu langsung babet aku, pertamo ngeludai aku, sudah ngeludai aku, babet aku make, iyo, ngeludai jugo kan. Yolah aku dibabet ni make gagang pintu. Keno dak? Keno bahu kiri, aku ngeraso dak senang. Yo. Dak luko, tapi aku ngeraso sakit kan. Ngeraso sakit. Aku bales lah, aku babet ke arah rumah dio. Keno lah kaca jendela dio. Jadi dio ngelapor ke aku pasal pengerusakan samo pengeroyokan. Dio ngelapor ke aku pengeroyokan. Aku ngeraso dak ngeroyok, iyo aku datang. Karena aku ngeraso dak senang, dio sudah ngancam aku make parang tadi. Lapor ke balik dio kasus pengancaman. Yang ngancam itu cewek cowok? Cewek. Mantan bini aku. Mantan bini dio ni, betino yang ngancam make pedang. Itu dio dewean, ngancam tu dewean? Iyo. Oh, jadi betino ngancam betino itu ya? Iyo, pake pedang. Kejadiannya di mana tuh ya? Kertapati, Jalan Swakarsa. Swakarsa, depan rumah itu ya? Iya. Si terlapor itu ya? Iya. Kapan tuh? 9 Juni. 9 Juni. Ini sudah bikin laporan gitu ya? Iya. Iya. Kalau dari kita apa kerusakan yang Katek. Katek, karena aku cuma ngerasa terancam, nyawa aku terancam kan, dikejarnya pakai padang besak. Belari gitu ya? Ya, idak belari aku tuh. Aku yang lah dipisai dio ni dulu. Oh, lah dipisai duluan. Kakak misai waktu itu, Kak? Iya. Oh. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.